Yan, junto-junto también ang mga miyembros del Triskelion Law Enforcement Group, Itau Gamma Sigma Isabela Chapter, para dale comida con el 140 mga PDL na Isabela City Jail. El objeto del programa del Triskelion amo para darle alegría con el mga PDL como early Christmas gift del grupo. El comida e prepara el grupo amo el arroz caldo, pan, pansit y mga soft drinks. El distribución del mga comida para con el mga PDL y implementar stricto health protocols como social distancing, tao sa face masks y face shield. Hindi lang na mga PDL del Isabela City Jail el dale comida al grupo, sino hasta con el mga devoto quien atende con el Misa de Gallo na Isabela Church. Manada mga devoto al con quien puede darle almuerzo al grupo del Triskelion Itaugama Sigma como parte del Diila Community Outreach Program.